Kehancuran sebuah bangsa di saat rusak ureueng inong. An-nisa imadul bilad. Ya kan? Ureueng inong nyoe, kawan-kawan semua, ureueng inong nyoe tiang nanggroe. Di saat rusak karakter seorang perempuan, maka saat nyan keuh rusak sebuah bangsa. Ya kan? Takalon uroe nyoe. Aceh uroe nyoe pakon ka meunoe? Karena uroe nyoe ureueng inong Aceh ka abéh rusak, ka abéh reuloh. Reuloh deungon lingkungan bebas, pergaulan bebas, free sex, kumpul-kumpul kebo, bak-bak kafe goyang-goyang, nyanyi-nyanyi, grup-grup. Jeuet keu mucikari, jeuet keu lonte. Ya kan? Mak teupat teungoh geupakek meukeunah teungku, teungoh geuseumbayang tahajud, geumeudoa keu aneuk dara geuh, beumeutuwah, beumeubahgia. Hah? Nah, sadar? Sadarlah. Ya, kakak-kakak, mohon maaf, Kak, bukan menggerabui. Tidak ada niat kasar sedikit pun, Kak. Jaroe 10 ya teuh ulée. Jika tuha lôn, Kak, neuanggap aduen neuh. Jika tuha droeneuh, Kak, lôn anggap kakak lôn. Please, Kakak, jaga maruah, Kak, jaga wibawa, Kak. Bék sampai, Kak, aurat geutanyoe disaksikan oleh ureueng-ureueng nyang hareuem dikalon aurat geutanyoe. Pakek, Kak, pakaian beumuslimah, beurapi, beumeusyar'i. Buang jauh-jauh pakaian keutat nyan. Buang jauh-jauh luweue keutat, bajée keutat nyan, Kak. Buang jauh-jauh. Bék sagai-sagai, Kak, nyan kon pakaian geutanyoe kakak meutuwah. Nyan pakaian-pakaian para-para lonte, Kak. Igob isok bajée nyan ijak meulonte. Geutanyoe nyang kon lonte, Kak, kubah, Kak, pakaian nyan. Kubah, Kak. Kadang lakoe teuh hana irumpok tham geutanyoe. Lalée ngon inong hantu laén keudroe, sehingga teubiet, teubengkalai inong droe. Patéh, Kak, yakinkanlah, Kak, nyang lôn peugah nyoe adalah peurintah, peusan Rasulullah. Nak seulamat neuh, Kak. Geutanyoe rayeuk that fitnah ureueng inong nyoe. Sineuk ôk teuh deuh bak pandangan ureueng, meuribée thon lam neuraka. Geucok sineuk labang daripada neuraka Jahannam, geupéh bak ubon-ubon teuh lé Allah Taala. Neupatéh, Kak meutuwah, neupiôh keudeh buet nyan, buet-buet geulap nyan, buet-buet nyang hitam nyan, piôh, Kak, tobat, lakée amphon bak Allah Taala. Pernah berzina, Kak, sadari, insafi, tobat, Kak. Kaseb, kaseb, pernah mabök, tobat. Buang jauh-jauh ata nyan, kaseb, lakée meuáh bak Allah Taala. Rayeuk that risiko, Kak, tanyoe udeb dan maté. Mungkin uroe nyoe geutanyoe bangga teuh. Jeuet tameugaya deungon tah nyang meuhai, bajée nyang meuhai, luweue nyang meuhai, jilbab nyang meuhai, silop nyang meuhai, na moto, buet teuh tapeulonte-lonte droe teuh. Buet teuh tapeubloe-peubloe lonte. Kaseb, tobat, lakée amphon bak Allah Taala. Sayangilah orang tuamu, Kak. Sayangilah ureueng chik gata ideh gampông nyang teungoh geujak u blang, geujak u glé, geujak tupah keunoe keudeh, geupeuhina droe geuh. Geuceurita bak-bak ngon geuh, "Aneuk lôn teungoh bangga that aneuk lôn, ka leupah u Banda Aceh, ka leupah u Lhokseumawe, atau ka leupah keudeh u kota-kota besar." Geuceurita-ceuritakan, ban geuteupeue sigoe ka meucetak, ka meutipék bak media cetak, bak media online. Leupah jih aneuk lôn lonte lagoe. Malée ureueng chik geutanyoe. Sadar, sadar. Kehancuran sebuah